Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sobat, apa kabar Anda hari ini? Semoga tetap sehat dan bahagia selalu. Amin ya robbal alamin. Oke sobat, kembali lagi di resep herbal nada baru. Sudah lama saya tidak bikin resep herbal lagi, tapi kali ini saya akan berbagi tips untuk sobat semuanya. Mudah-mudahan dalam kondisi saat ini, tips ini bermanfaat bagi kita semua. Kali ini saya akan berbagi tips cara mengobati batuk, sesak napas, dan flu hanya dengan menggunakan dua bahan alami saja. Racikan ini cukup efektif dalam menangkal atau menghilangkan virus yang ada di dalam tubuh. Bahan yang pertama kita gunakan adalah 2 butir bawang merah. Langkah yang pertama, kita parut hingga halus. Bawang merah ini memiliki kandungan berbagai macam bahan alami yang terdiri dari minyak atsiri, saponin, fitohormon, vitamin, protein, lemak, kalsium, fosfor, dan zat pati yang terkandung dalam lengkuas. Dan bawang merah ini bermanfaat untuk anti radang, antibakteri, serta menurunkan panas sehingga tidak heran bahwa bawang merah dapat mengatasi flu. Namun, tidak hanya itu, bawang merah ini dapat menetralisir racun dalam tubuh. Oke sobat, bahan yang kedua yang kita gunakan adalah air perasan jeruk lemon atau jeruk nipis. Selanjutnya, kita tambahkan air panas secukupnya. Selanjutnya, kita aduk hingga merata. Untuk cara penggunaannya, teman-teman bisa minum hanya 1 sendok makan saja. Minum racikan ini ketika setelah makan atau sebelum tidur, dan jika masih ada sisa bisa disimpan di kulkas. Namun saya sarankan untuk sekali minum saja. Untuk mendapatkan hasil yang maksimal, minumlah secara rutin. Semoga tips ini bermanfaat. Sekian tips dari saya. Terima kasih telah menonton sampai habis, dan jangan lupa klik tombol subscribe. Mari kita bangun channel ini supaya tetap eksis dan semakin berkembang. Dan share ke media sosial lainnya yang kalian gunakan. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan kekurangan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.